Allò, allora l'hai trovu o nò? Ci tengu caru, surè. Cosa circate? Circamu a grafosa. Oh. Ma s'è vo accantate appena u vostru burdellu, forse chì truverete più prestu. Nò, hè falsu. Perdu tempu per circà, ma s'o accantava tuttu, perderebbe assai più tempu. Ma cosa credi? Mì, a mo grafosa, milla quì. Menu di 5 minuti, guarda. Guarda quell'affare. Ah, oh. Ùn ci hè più speranza. Menu di 5 minuti, oh. Stamane tu es en mode Speedy Gonzales. C'est Simon, il m'a invité à boire un café au bar. Ça te dérange pas ? Ah non, non. Et ton sport ? Demain. Ah, c'est dommage, hein. Tu avais perdu 4 kilos. Il te reste encore 3 quand même, hein. Ah non, mais je prends qu'un café, hein. Pas de croissant, promis. Ah. Fit. Oui, bah enfin, bon, ça va, pour le régime, ok, mais le sport ? Ouais, c'est vrai, t'as raison. Tu sais quoi ? J'y vais à pied. Ah bah, Ibourg, le bar il est à 50 mètres. Il est... Allora, stu restaurant cù u to cumpare? Bò, bè, 270 euro in dui. Pesta, averete manghjatu ancu à stu prezzu. Và bè. Prima, dui sushi di ranciu à u volu, cù a so ghjalatina tua è mele di Capicorsu. È dopu una bella licosta, cusì, cù i ravioli d'alghe è a so pappina di fraule. Ah, sò mortu, in dolce, in dolce. È và bè. Un bellu pastizzu di piccione, vedi, à pivarone d'Espelette, nò? Ùn ne manchessimu mai, ma aghju a fame, dai. Aghju da passà à fà mi una frittata. Ah, à cosa frittata? À l'ovi. Và bè. Ùn ne possu più di sta panatera, sempre cusì baulla. Ancu di grazia chì ci hè una panatera in paese, eh? Ghjè praticu è face scuntrassi a ghjente. Oh, ghjustu appuntu, davanti à mè c'era un tipu mai vistu. Un pinzutu, forse. Ah, cinquantina! Capigrisgiu, bell'omu. Iè, vene d'installassi in paese. Perchè ghjè un riccone pariginu miliunariu, vedi? È n'avia una teccia di a so vita materialista è s'hè cumpratu un terrenu cun l'alivu, un pocu di capre per fà u so casgiu. Voli dì chì pudia sceglie o New York, o Venezia, o Londra, è ch'ellu hà sceltu a Caracutu. Ci hè da sunnià, nè? Sicura, un miliunariu assai baullu. Ci hè da sunnià. Lu sai, lavora, dipoi tempu stamane, ovviu, li casi. Cum'elli anu annunziatu a greva di i battelli, sò andata à fà e cummissioni in Bastia. Un mondu scemu, si battianu per un pacchettu di lisciva. Ma ancu di grazia chì tù ci sì tù, per ùn more di fame in sta casa. Ùn ci hè chè quellu. Oh, babà, dui chjappi l'ultimi, mì. Perchè, ne vulete di più? Pocu transitu, nò? Nò, chì, cosa manghju eiu? Autant pour moi. Ça t'arrive souvent, là, de fixer les gens comme ça ? C'est parce que j'ai envie d'un chien. Ah, ça te prend d'un coup, comme une envie de femme enceinte ? Non, non, j'y ai pensé toute la journée. Ah bon ? On a déjà deux chiens pour garder les chèvres. Oui, mais c'est deux gros et c'est les tiens. Moi, je veux un petit à moi. Oui, non, laisse tomber, va. Tu as vu ce beau collier ? Oh, Claude ! Oh, il est trop beau ! Oh, il est magnifique ! Oh, j'adore ! J'adore ! Merci, chéri. Ah oui, non, mais c'est pas pour toi, c'est pour mon chien, hein. Comment ? Ah, tu veux donner maintenant mon collier à un chien ? Ah ben vraiment, hein, c'est pas sympa, hein, ça. Tiens, ton collier. Cristacciu, ch'ellu si ne và, eh! Mi pare bellu azezu stamane. Oh, ùn mi ne parlà, mì, tù sapessi u sugnacciu ch'aghju fattu. Ah bon? Iè, uff, bè, era custì, in Centuri, in un restaurant, m'hai capitu, ah bà, è mi cumandava una aligosta, 3 chilò è mezu, babà! È allora, perchè ùn micca un sugnacciu, allora? Aspetta, aspetta! Allora, venia u garçon custì, eranu in dui per purtalla, 3 chilò è mezu, certe antenne longhe cusì, bè, strascinavanu cusì, è c'era cinque donne à pelu in giru chì ballavanu, bè, ghjò, ghjò, babà. Bè, è allora? Cusì. È allora mi sò svegliatu. Ah, è allora? Bè, à u minimu ùn hà mancu pagatu, eh. Ma chì hè vera. In più, Ghjò ùn hà micca pagatu, hà messu un bellu chjovu, và. Ah, yeah.